одразу не зауважив, коли потім поглядів у мою моцну подзорну трубу і побачив колегу, я сподіваюся, не паляўніча, а сапраўды фото паляўніча. Ось он зробив такий скрадок и назирается. Махчим он и меня бачит, не ведомо, али с первого погляда и не зауважил. Вот только моцная оптика дозволила, скажем так, убачить то, что еще аматор такие вот назирает за птушками. Ну, молодец. Молодец. Вядома, кадры у яго павінны атрымацца просто шыкоўныя. З такого блізка адлегласці здымаць это ўсё разнагалосся. Класна. Ну, я так разумею, ён з вечара там сядзіць, таму што, відаць, учора ці калі пабудаваў это скрадок гэты. Ну і ноччу треба було туди залізти і чекати раніці. Молодці хлопці. Один он там чи не один. Передаю привіт, коли раптово побачите моє відео на ютубі.